Ер йөҙөндә һәр төбәктең абруйлы кешеләре, ил ҡотон һаҡлаусы, яҡлаусы, халыҡты берләштереүсе заттары булғандай, беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа ла ошондай шәхестәребеҙ бар. Яҙыусы, шағир, тарихсы, драматург, публицист Йыһат Солтанов халҡыбыҙҙың ошондай шәхестәренең береһе. Йыһат Әҙһәм улы Солтанов 1932 йылдың 3 декабрендә Ырымбур өйәҙе Һарыҡташ районының Сәнкем Биктимер ауылында тыуып үҫә. 4 йәшендә етем ҡала. Мәктәптә уҡыған сағында ҡаты ауырып китә. 3 йыл түшәктә ята. Шул көйө лә шиғырҙар яҙа. Уҡыуын үҙләштерә Йыһат. Аяҡҡа баҫҡас, белем алыуын дауам итә. Ул йәштән үк, бала саҡтан ук менә шундай ылығып, үҙенә ниндәйҙер ҙур маҡсаттар ҡуйып, уҡып, китап йыйып, яҙып ҡарап үҫмәһә, бөгөнгө көндә унда Йыһат Солтановты беҙ күрә алмаҫ инек. Йыһат Солтанов бәләкәйҙән ижадҡа тартыла. Беренсе шиғыры 1953 йылда элекке Әҙәби Башҡортостан, хәҙерге Ағиҙел журналында донъя күрһә, ә тәүге хикәйәһе 1957 йылда Пионер журналында баҫыла. Ул башҡорт халҡының аҫыл егеттәренең бер гүзәл заты тейем. Сөнки ул бөтә ғүмерен башҡорт халҡына бағышлаған шәхес. Сөнки уның ижады шул тиклем күп ҡырлы, балалар өсөн дә ижад итте, ололар өсөн дә ижад итте, һәм уның ижады балалар өсөн яҙылған китап менән асылып китте. Был Урман бабай тип атала ине. Балалар уны ихлас ҡабул итте. Уның барлыҡ әҫәрҙәре ниндәй генә жанрда булмаһын. Тормошто күп күргән, күп белгән, күп белергә тырышҡан, ҡыйыу фекерле, бай фекерле кеше тарафынан яҙылған. Әҙәбиәт институтына уҡырға барҙым, Максим Горький исемендәге. Шунда уҡып йөрөгәндә беренсе минең Ағиҙел журналында шәлкемем сыҡты. Баш һүҙҙе Йыһат Солтанов яҙған, яҡташым тип, йылы итеп шундай. Һәм инде мин ул ваҡыттағы барлы юҡлы ижадым тураһында уйламаған фекерҙәр яҙған, үҙем уйламаған инде. Ул минең шиғырҙарҙы шундай матур итеп редакторлаған. Мин хатта уңайһыҙланып йөрөнөм оҙаҡ ваҡыт. Ҡайһы бер юллар минең юллар түгел ине. Бына ул өҫтәгән, төҙәтеп. Шунан мин шуға ҙур рәхмәтлемен. 1965-1969 йылдарҙа Һәнәк, Башҡортостан ҡыҙы журналдары редакцияларында артабан оҙаҡ йылдар Ағиҙел журналының әҙәби хеҙмәткәре булып эшләй. Ағиҙел журналының редакцияһында бергә эшләргә тура килде. Үҙенең интеллигент кеше булыуы белән әсир итте. Ҙур мәғлүмәтле кеше, шул хәтлем итәғәтле, шундай матур итеп һөйләшә, һорауҙарға шундай ентекле итеп, етди итеп яуап бирә. Бына шулай итеп беҙ аның белән бергә эшләп алып киттек. Йыһат Солтанов үҙен төрлө жанрҙа һынап ҡарай. Тарихи, публицистик әҫәрҙәр, романдар, повестар, драмалар, хикәйәләр, фельетондар, шулай уҡ поэмалар һәм шиғырҙар ижад итә. Яҙыусынан бигерәк ул тарихсылыр мөғәйне, сөнки уның асыштары хайран итә. Һәм әлеге көндә уны бәлки бөтә кешеләр аңлап бөтмәйҙер, һәм хатта ышанмайҙыр ҙа бәғзеләр, сөнки беҙ бит инде ҡалыптар менән йәшәп өйрәнгәнбеҙ. Беҙгә Совет дәүерендә идеологияһында нисек күрһәтмә биргәндә, беҙ шулай ҡабул итәбеҙ, шуны хәҡиҡәт тип алабыҙ. Йыһат ағай бөтөн ҡалыптарҙы емереп, ҙур донъяға башҡорт тураһында, уның үткәне тураһында һөйләй. Йыһат Солтанов башҡорт халҡының тарихын төптән өйрәнеүсе, берҙән-бер яҙыусы тип әйтергә була. Тарихсыларҙың, тел ғалимдәренең эҙләнеүҙәренә ҡәнәғәт булмай, сараһыҙлыҡтан тарихты төпсөнөп, өйрәнергә керешә ул. Йыһат ағай
Һәр бер таштың астында нимә ятканын белә. Һәр бер тауҙың тарихын белә, тауҙың башын белә. Һәр бер һыуҙың төбөн белә. Ул тарихтың төпкөлөнә төшөп өйрәнгән языусы. Уның һымаҡ языусылар беҙҙә ғөмүмән юҡ. Күп нәмәләре тура килә. Менә без бәхәсләшәбез, без ҡабул итмәйбеҙ. Сөнки без күбебеҙ наҙан. Грамота етмәйбеҙгә, без аны өйрәнмәйбеҙ. Ниндәйҙер фекерҙән сығып ҡына уға яңлыш баһа бирәбеҙ. Йыһат ағай ул тура һүҙле кеше. Йыш ҡына теге яки был әҫәргә, теге яки был тарихи ваҡиғаға үҙенең фекерен әйтә. Ул күптәргә билдәле оҡшап итмәй. Халҡының боронғо йәшәү рәүешен тәфсирләп тикшерә, эҙләнә. Йыһат Солтанов тапалған һуҡмаҡтан бармай. Тарихи дөрөҫлөккә юл яра. Йыһат ағай, ул оло ҙур тарихсы. Ул ҙур таш мына шундай. Урал ҡаяһының ташы бит. Күпме ел дауылларҙы күргән. Ҡылыс сыңнарын, башҡорт ихтилаларының тауышын ишеткән. Бөгөн миндә ниндәйҙер үкенесле уйҙар бар, тойғолар бар. Ағайҙы журналында эшләгәндә алып килгән бөтә әҫәрҙәрендә баҫып өлгөрөп булманы. Мин теге баш мөхәррир булараҡ шул уҡ бөгөнгө тормоштоң продукты кеше нәмә әйтер, быны ҡабул итерҙәрме, баһаларҙармы, кире йоғонтоһо булмаҫмы тигән уй булды. Нигеҙләп эшләй. Уның тикшенеүҙәре беҙҙең Рәсәй ысынбарлығы менән генә түгел, донъя кимәлендәге ғалимдар менән бергә алып барыла дип әйтәм. Сөнки ул бөтөн әҫәрҙәрҙе, бөтөн ғилми, фәнни документтарҙы тикшереп бөткән һәм шуларға нигеҙләнеп яҙа. Башҡорт халҡының тарихын беҙҙең эра менән сикләп өйрәнделәр. Йыһат ағай Солтанов беҙҙең эра хәтле, беҙҙең осорға хәтле тарихты өйрәнә. Тарихсылары барып етмәгән ерҙәргә барып итә. Ошоларҙы халыҡҡа еткеҙә. Тауҙар араһында тыуған Йыһат Солтанов бейеклек һәм бөйөклөк, намыҫ һәм хәтер, кешелеклелек һәм бәғерһеҙлек, изгелек һәм игелек төшөнсәләрен бала саҡтан тойоп, хәтеренә һалып, күңелендә ярһытып, яңратып үҫә. Йыһат ағай ғөмүмән бик төпсөрлө ғалим. Аның белән ниндәй темаға һөйләшһәң дә һөйләшеп була. Ул бөгөнгө көн прозаһын, шиғриәтен яҡшы белә. Бөгөнгө сәйәсәттә ул йөҙөп йөрөй. Ул һәр ваҡыт уҡый, һәр ваҡыт тикшеренә. Йыһат ағай тере һүҙгә, уның тамырҙарына тарихи байҡау яһай. Тәү һүҙ, тәү тел, тәү аҡыл, тәү тарих һуҡмаҡтары буйлап эҙләнеүсе, фаразлаусы ул. Йыһат ағайҙың бәләһе шунда, ул мына беҙҙең хәҙерге замандар күреп, ҡабул итә алмағандарҙы яҙа. Ул үҙенең замандаштарынан әллә нисә йылдарға алда ҡарап йәшәй. Ул бит эҙләнеүсе, ул тикшеренеүсе. Хатта беҙҙең бына ғәҙәттә һөйләшеп йөрөгән яп-ябай һүҙҙәребеҙҙең күсмә мәғәнәһендә сығып тарих төптәренә төшөп китә. Нияз ағай Мәжитов ханың хеҙмәттәренә беҙҙең академик бик ышанып ҡараны. Йыһат дөрөҫ һөрә, йыһат тәрән һөрә тигән мин фекерен ишеткәнем бар Мәжит Абдулхаковичтың. Шуға күрә мына етди ғалим тарихсы булараҡ, археолог булараҡ Нияз Мәжитовтың фекере ул фекер. Ҡабул иткән икән. Шул уҡ ваҡытта Йыһат Солтанов Нияз ағайҙың күп теге фекерҙәрен шулай ҡабул итә ине. Шуға күрә мина ошо ике кешенең генә диалогы, фекерҙәрҙең тура килеүе күп положениеларҙа дөрөҫ юлда булыуы тип әйтә алам. Башҡортостандың иң ҙур күле Йәмле Асылы күл буйында Йыһат Солтанов боронғо руна яҙыуҙары осрата. Шунда зороастризм дине туған, уларҙың беренсе ҡорамы, уҡыным башҡортса уҡыла. Зороастризм диненең 4 нигеҙ ташы тип йөрөтәләр фәндә. Аса, аба, арта, ди. Бына шул 4 һүҙ. Әсә тигәне һыу тигән һүҙ. Аба тигәне һауа тигән һүҙ. Арта тигәне ер, тау тигән һүҙ. Аби тигәне әпәй, икмәк.
Демек, һау, һава, ер, тау, икмәк. Менә безнең балаларның, зарастризм дин тотышларның табынган Құдайлары. Йыһат Солтановтың Еткер, Ерим кешеләрем, Башкорт хәтере, Хәтер хитап, башкорттардан башлана һәм башка китаптары укучыларга үз нәселенең тамырларын белергә, халыктың төпкөл хәтерен уятырга ярдәм итә. Яһат агайдың карашы рухи дөньяһының киңлегенә һәм тәрәнлегенә хаклана. Уларның геройдары менә шул замандагы дөнья әдәбияты кимәлендәге геройдар. Дөнья цивилизацияһын күңеленә һендергән кешеләр булып күз алдына баса. Яһат агай әйтә икән, бына Урал тау, диңгез төбенән калкып сыккан иң борынгы коры ер киҫәге дип әйтә икән. Ул ысынлап та шулай безнең Урал эпосында ла әйтелгән. Йыһат Солтановтың гомер юлы ул башкорт халкына хезмәт итү. Туган халкының буаттар буена ирек яулап алган данлы тарихын байкау һәм уны мәңгелләштерү. Архив документтардан гына торган Сөләйман Мырзабулатов заманы һәм көрәше тарихи романы китабы өчен Мөхәммәтшә Бурангылов исемендәге премияга лайык була. Сөләйман Мырзабулатовтың көрәше һәм тормышы дигән әйберен укып чыктым. Зур китап. Менә шуның тормышы турында ул безнең архивта төпсөнеп тотыш китап сыганактардан тора. Тарихи сыганактар. Менә шуларны язган. Мин шул кадәр хокландым буга. Башкорт ихтилалының юлбашчысы, иң әүдем кешеһе бит. Ниндәй югарылыкка күтәрелеп, ул дәүләт революция вакытында, совет осорында һәм гражданнар хугышына Зәки Вәлидиләрмен бергә йөреп бетә. Ниндәй етәкче булган мына, ниндәй нәмәтиләр әле вождь мына хәрәкәттең, канлы хәрәкәттең, данлы хәрәкәттең, даулы Башкортстан өчен көрәштәге. Менә бу ошо китапты мин уйлыйм, һәр башкорттың өстәлендә ята торган китап ул. Уның ижадын айрым бер гыйльми институт тикшереп өйрәнергә тиешле дип мин исәпләйм. Чөнки уның ижады шул төпһез океан һымак, бик тәрән, бай һәм тәрән йөкмәткеле. Башкорт тарихында ошо үз халкының ирке, азатлыгы, матур тормышы өчен көрәшкән шәхестәр күп. Ләкин бит шуларды күрһәтеп еткерә алмайбыз. Бер-икәүһенә ябышканбыз да, шуны тирәлә әйләнәбез, ләкин күптәрен онытып калдырабыз. Менә Йыһат Солтанов ошо бушлыкты тултырды, менә ошо Сөләйман Мырзабулатов дигән әсәре менән. Кызганычка каршы, Йыһат агай Солтановтың дәүләт нәшриятендә басылып сыккан китаптары аз. Кем кыюлык таба, кем бүгінгі көн турасында дөресен әйтә. Ул кеше, ондай ижад кешеһенә юл асык дип әйтеп булмай. Ондай ижад кешеләрен бер мин генә түгел, башкалар да бар. Ондай ижадты һәм ондай ижад кешеләрдән ничек тә алга чыгармаска, уларны күрһәтмәскә, уларны тыйып тотырга тырышу тенденцияһы бик көчле. Мин китап нәшриятында эшләгәч, инде уның башкорт халкының тарихы буенча тупланган әсәрләрен беләм. Улар китап нәшриятында ята. Йыһат агай уны туплап куйганда, башкорт халкының тарихы 2-нче, 3-нче томдар дип туплап куйган, һәм улар әле сыкмай дөнья күрмәй ята. Шул китаптарны басырга, халыкка yetkilәргә куркалар да куялар. Әгәр дә Мөхәммәтшә Бурангылов башкорттың мифтарын җыеп кагыдга теркәп калдырса, Йыһат агай ул башкорттың тарихын, борынгы тарихын тарихка теркәп калдырды. Үз нәшер юлы менән бернисә китабын сыгарган. Уларда тарихи әдәби кымырткыларды тел канундарына яраштырып, халыкка yetkirергә тырыша. Йыһат агай менән мин еш кына һөйләшкәнем бар. Ярар, хустым, язылһын ул.
Бүгінгі күн менен генә тормыш бетмәй. Бәлки киләсәктә шундай кешеләр килер, минең әйберләрне сыгардык дигән принцип менән яшәй һәм миңа калһа ысынып та шулай язылган, ул бер касында югалмай. Теге шундай канатлы һүзләр бар бит инде, руку песине горят. Кул язмалар янмай ул. Халыктың кан хәтерен тергезү һәм үстерү өчен тырышып яшәй. Йыһат Солтанов шулай ук әдәби тәнкыйть һәм публицистика өлкәһендә лә әүдем эшләй. Публицист буларак бына генерал Шаймуратов тураһында искитмәле әсәр язды Урал бөркете дигән. Унаһын Кадыров башкорт Бөек Ватан һугышында башкорт яугирләре хакында публицистик әсәрләре сыкты. Йыһат агай минең карашымса энциклопедик характердагы галим, язучы, шагыйрь, тәнкыйтьче. Ул гомумән менә безнең республикадагы иҗтимагый тормыштың үзәгендә кайнаган. Аның фикерләре, аның һүзләре, аның биргән баһаһы. Тарихчы язучы булу белән бер рәттән уның төп икенче сыйфаты ул заман улы. Ошо бүгүнкү заманда кайнап яшәй, әгәр дә ул бөек әсәрләр яза алмас ине, ошо бүгүнкү заманда һәм үзенең халкын яратмаган булса, ул бүгүнкү көне өчен, ошо халкы өчен, милләт өчен үзен бик җаваплы тоя. Һәм уның позицияһы ап-асык. Ул әтәге югары даирәгә өчен бер төрле һөйләп, халык өчен икенче төрле һөйләп йөргән адам түгел. Йыһат Солтановтың төпкөлдәге тарихыбызды сыҡып сығарып, китап булып баҫылғанын көтмәй, интернет аша уҡыусыларына еткереүе үҙе батырлык. 17-нче томды мин әҙерләнем. Һуңғыһы дип уйлайым. Быныһына инде «Һуңғы япраҡтар» дигән исем ҡуштым. Ижадым һаман тәрәнәйә барған һайын, олғая барғаным һайын. Мин үҙебеҙҙең бөгөнгө хәл тураһында нығыраҡ уйлай башланым. Салауат Юлаев беҙҙең милли ғорурлығыбыҙ. Яшыраҡ ваҡытта уның батыр булыуы, шундай ҡыйыу егет булыуы, йырсы булыуы нығыраҡ тарта тулҡынландыра ине. Ә хәҙер мин уны ниндәй бөйөк ир булған ул. Халҡының, башҡорттың атаҡлы етәксеһе, аны ҡайғыртыусыһы һәм иманы булған ул тип уйлай башланым. Һәм ул миңә батыр булыуҙан да бик ғәзизерәк булып күренә башланы. Яҙыусы аҡһаҡалыбыҙ ижади эҙләнеүҙәр менән бергә донъяла, илдә барған ваҡиғаларҙы күҙәтеп, бөгөнгө заман һулышын тойоп йәшәй. Өйҙә ятып, бысып ятып, шиғырҙар яҙырға, әҫәрҙәр яҙырға күнегеп кеттек, ахырыһы. Диванда ятып ҡына Батыр Салауат, Бейек Салауат тураһында шиғырҙар яҙабыҙ, әҫәрҙәр, пьесалар тыуҙырабыҙ, сәхнәләрҙә уйнайбыҙ. Ләкин халыҡ өсөн көрәшкә сығырға кәрәк булһа, шундай киҫкен моменттарҙа, мөҙҙәттәрҙә, ғәҙәттә беҙҙең күпселегебеҙ ауыҙына һыу уртлагандай өндәшмәй һәм өйөндә бысып, былай ҡаты итеп әйткәндә, өйөндә бысып ятып ҡалыуҙы хуп күрә. Был күңелһеҙ күренеш әлбиттә. Дөрөҫлөктө яҡлаусылар күп ул. Кемдер әҫәрендә, кемдер шиғырында, кемдер поэмаһында, шулай бит. Мин уйлайым, ул ғына әҙҙер тим. Аның мына дөрөҫлөктө әйтә торған, дөрөҫлөктө яҡлай торған ваҡытлар була. Яңыраҡ ҡына сығышларын тыңланыҡ бит инде телебеҙҙе һаҡлаған митингларда. Ул бит Йыһатаға бөгөнгөндә ҙур парламентларда һүҙ бирә торған һүҙләр һөйләй. Ул шундай беҙҙең башҡорт халҡын ғына ҡурсалап түгел, бөгөнгөндә Иҙел, Урал, Рәсәйҙәге урыҫ булмаған халыҡларҙың проблемаларын күтәрә, төплө күтәрә, һәм дөрөҫ күтәрә. Һәм Йыһатаға мин шундай депутатлар сығыш яһаған
трибуналарда һүз биререм кулымдан килә. Һәм аны тыңлаусыз аудитория бар, халык бар. Һәм ул кәрәкле һүзләрне әйтә. Дан өчен түгел, үзенең баҫалҡылығы менән, аҡылы менән, үзенең милләткә булган һағышы, әрнеүе менән сығып һөйләй. Олы аҡһаҡал. Хәл иткес мәлдә безнең трибун язышларыбыз, әдиптәребез ҡайсаҡ уйланып һәм басылып ҡала. Иһат ағай, киреһенсә, ул ҡалҡан һымаҡ алға сығып баса. Телен яҡлап ойоштырылған митингта сығыш яһаны. Беҙҙең хәрәкәт, милли хәрәкәттә ҡатнаша, йылыштарҙа була, сығыштар яһай. Һәм ошо яҡлап та ул беҙҙең бик күп яҙыусыларыбыҙға өлгө булып тора. Башҡорт телен, туған телде бөтөрөү, ул ниндәй хәл? Уны һаҡлап ҡалыу өсөн көрәш кәрәк инеме? Беҙҙең дәүләтебеҙ һаҡларға тейеш ине уны. Ләкин халыҡ мәжбүр, шундай һаҡсылыҡ, ҡурсаусылыҡ булмағас, халыҡ үҙе күтәрелергә, үҙе һүҙ алырға мәжбүр. Халыҡ үҙенең һүҙен әйтә, түҙеп ҡала алмай. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының, ҡыйыу егеттәренең йөрәгендә ялҡын бар, иман бар, улар иманлы кешеләр. Улар түҙеп тора алмай, үҙенең әсә телен юҡ итеүҙәренә һәм халыҡ яҙмышына тәре тартып, крес, урысса әйткәндә, крес тартыу, ғәмәлдә халыҡты юҡ итеүгә алып барылған сәйәсәткә түҙеп тора алмай халҡыбыҙ. Мәҫәлән, мин үҙем дә шундай хәлдәмен. Иһат ағай, халҡыбыҙҙың ана шул аҡһаҡал булған, ғалим булған, яҙыусы булған, рухи юлбашсы булған бик һәйбәт беҙҙең бер ағайыбыҙ. Иһат Солтанов иҫ киткес милли рухлы ғалим, яҙыусы, шағир. Халҡы, теле яҙмышы өсөн янып йәшәгән Рәми Ғарипов менән улар бик дуҫ булалар. Иһат ағай ҙа Рәми ағай кеүек башҡорт халҡының телен, яҙмышын ҡурсалап яҙған әҫәрҙәре өсөн милләтселектә ғәйепләнә. Бына Ҡаҙаҡта ил тотҡа тигән һүҙ бар. Беҙҙә ул юҡ. Ил тотҡа тигән һүҙ, ул бына ил ағаһы, аҡһаҡал тигән һүҙгә яҡын. Ил тотҡа тигән һүҙ, илде тотоп тороусы кеше тигән һүҙ. Илде тотоп торған, илде әйҙәгән, халыҡҡа хеҙмәт иткән кешеләр. Бына шуға күрә мин Иһат ағайҙы башҡортта ил тотҡаһы ағаларыбыҙҙың берһе тип атар инем. Ғәҙеллек һаҡсыһы. Ғәҙеллек һаҡсыһы. Һәм ундай кешеләргә тормошта бер асында еңел түгел. Ләкин уларға шул ваҡытта Аллаһ Тәғәлә сабырлык һәм оло йөрәк биргән. Аҡһаҡалдың эштәре рәсми рәүештә баһаланмаһа ла, ул күптән инде халыҡ яҙыусыһы, халыҡ шағире. Беҙ Салауат Юлаевтың юлы белән барыуҙы дауам итәбеҙ. Салауат Батырҙың юлы белән барыу, ул үҙеңдең туған халҡың өсөн, башҡорт халҡы өсөн йәнеңде аямай көрәшеү, ҡорһағың өсөн түгел, халҡың өсөн көрәшергә кәрәк. Беҙ, иманым камил, туған телебеҙҙе юҡ итеүгә бирмәйәсәкбеҙ бер кемгә лә. Башҡорт халҡының яҙмышын, уның тормошын, йәшәүен юҡ итеүгә, уны бөтөрөүгә, ынтылыштарға юл ҡуймаясаҡбыҙ. Беҙҙең ижадыбыҙ, эшебеҙ дауам итә, халҡыбыҙ йәшәй. Ана анда Салауат Юлаев һәйкәле тора, уның рухы бында ғына түгел, бөтә Башҡортостан, Рәсәй иле буйлап уның рухы гиҙә һәм беҙҙе ныҡлыҡҡа тарта. Тимәк, беҙ эшебеҙҙе дауам итәсәкбеҙ, халҡыбыҙ белән бергә. Хеҙмәтен баһалап, аның китаплары шуға тиклем сыҡмаған икән, име? Сығырға тейеш. Халыҡҡа кәрәк китаплар бит әле алар. Башҡортостаныбыҙҙың ҡайһы ғына төбәгенә бармаһын, Иһат ағай Солтанов һәр ерҙең ҡәҙерле кешеһе. Был юлы уны Асылыкүл буйындағы башҡорттар сәләмләне.
Зая Түләк менән һыу легендаһы яралган төяктә халкыбызның тоғры, абруйлы улы Йыһат Солтановты ата-бабаларыбызның борынгы йолалары буенча олылап, хөрмәтләп каршыланалар. Сөнки ул башкорт халкының яраткан, һөекле улы.